taki standardowy to jest zawsze Hannes i Goro, nie? Powiedzmy, że to będzie inaczej. Ślązok na swoim, wedle swojego jeziora i przyjechał turysta ze Polski. No i tak idzie ten turysta, tak knipso, te piękne widoki, te landschafty i uroz taki piękny zamek uwidział. No i idzie i na brzegu wdepnął do takiej masnej kupy, takiego wielkiego gówna, ale kąsek dali siedzi rybok, łowi te ryby, nie? I ten turysta się go pyta: proszę pana, a ta kupa tutaj, to kto? A ten rybok go dał: o panocku, a widzicie, taki zamek piękny. No widziałem, sfotografowałem. No taki piękny zamek i ten zamek, wiecie, tam taką była wielką, nieszczęśliwą miłość i tak się strasznie kochali. No ale ta kupa, dajcie pokój, na ruski wam powiem. I ty, wiecie, tak się kochali, ale się ojce nie chciały zgodzić, co by się pożenili ze sobą. No i pierw się on zaszczelił, a potem ona się ciepła z tej masnej wieży do tej wody i oba już nie żyją. No ale ta kupa, a nie wiem, ktoś nasrał.